S lǧehd, yeɛni. S lǧehd, la puissance. La puissance. 31 n lmitrat, tanemmirt a Yazid Belkut, 31 n lmitrat gar ddabex akked ujerrid aɛessas Ɛezdin Duxa. Sin imyuraren kan n terbaɛt n la JSK di lḥiḍ-nni, di ẓẓerb-nni i d-ixedmen imyuraren-agi. Dumran Jugurta s uḍar-is ayeffus, tiyita srid! Yerra-tt-id Duxa, iswi amezwaru. Iswi amezwaru sɣur Ndiaye. Iswi amezwaru sɣur Ndiaye di terbaɛt n, i tlemmast n terbaɛt n la JSK. Tamḥaddit la tettferrij. Tamḥaddit la tettferrij, dqiqa-agi tis 35. La tettferrij. Ndiaye i d-yewwin iswi-ines amezwaru di terbaɛt n lMOB. Aseggas-agi, yeɛni d ayen yessewhamen tarbaɛt, twalaḍ Ndiaye, Amuritani. Tella tettferrij tamḥaddit. Twalaḍ. Srid yerra-tt-id Duxa di tazwara. Xaṭi, d amḥaddi s ufus-ines, d akken ur s-iwala ara, yeǧǧa umefray Ɛabed Carif ad ikemmel wurar. Iwala ara tiyita-agi ufus. Twalaḍ, s ufus i d-idder umḥaddi tarbaɛt la JSK, d anwa? Ziti. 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 Sin akin, Ndiaye, s ufus-is i d-idder. Ddabex ihi, d iswi amezwaru i terbaɛt n Lmuludya n Bgayet. Tella tamḥaddit, tella tettferrij dagi tamḥaddit n terbaɛt la JSK. Terbaɛt la JSK ay ttwalin, yeɛni ǧǧan amyurar-agi n Ndiaye weḥd-s. Iswi ɣer ulac i terbaɛt n Lmuludya n Bgayet di dqiqa tis 39. Udem ɣer wudem, sin akin iswi wis sin, Duxa deg umkan. Duxa deg umkan ɣer tiyita-agi n Zahir Zerdab. Zahir Zerdab u Duxa i d-issemnɛen tarbaɛt n la JSK si lkaw. Duxa i d-issemnɛen tarbaɛt n la JSK si lkaw. Ad d-ikcem Fergan deg umkan? Zedɣ Dibayen. Ɛebdelǧellil. Ad d-ikcem Fergan deg umkan Ɛebdelǧellil. Ddabex yettwaxdem sin akin. Tiyita uqerruy, iswi Bemɛadan Ɛli Riyal. Ɛli Riyal. Iswi Bemɛadan Ɛli Riyal. Di dqiqa tis 62. Riyal i d-yewwin iswi Bemɛadan. Ɛli Riyal. Riyal s tiyita uqerru. Iswi, ad twehmeḍ, neɣ ad tcikkeḍ iswi wis 8 n Riyal aseggas-agi. D amesway, d amesway n terbaɛt n la JSK. D amesway n terbaɛt n la JSK. Lferḥ meqqren deg yimferǧen dagi. Deg unnar umenzu n Nuvember, twalaḍ Riyal tikkelt-agi, ula d Cemseddin Reḥmani, xas iruḥ di lǧiha n ddabex, lameɛna ur yezmir ara ad t-id-ixdem. Yiwen ɣer yiwen. Yiwen ɣer yiwen. Yuɣal-d ṛṛuḥ imferǧen i yellan deg unnar umenzu n Nuvember di Tizi Uzzu. Nwali dagi lɣelṭa. U ddabex yessufeɣ-it Ziti. Ziti. Ɣer Saqalu n Riyal. Riyal d aqerru n tmenṭagt. Aqerru n tmenṭagt. Aqerru n tmenṭagt. Nurdin. Ɛebderrezzaq. Rayeḥ ad iffeɣ. Rayeḥ. Rayeḥ ad ikcem deg umkan-is Saɛid Fergan. Saɛid Fergan. Timlilit tserreḥ i sin leǧwayeh, ha? Twalaḍ Riyal, d aqerru n tmenṭagt daɣen. Yeǧǧa-d amkan-is. Ddabex si atan anda yettgabar Ɛli Riyal, atan. Ddabex tura i Racid Ferraḥi. Ɛibud, Ɛibud. Ɛibud, issufeɣ-itt Cemseddin. Ɛli Riyal i tt-itebɛen, atan. Issufeɣ-itt Cemseddin, iruḥ Riyal, tura iruḥ ar tmenṭagt. Ddabex i tikkelt nniḍen. Atan, Ɛli Riyal, Ɛli Riyal. D iswi, d iswi, d iswi. D iswi wis sin. D iswi. D iswi, xic ukenna. Dak d iswi, dak d iswi. Iswi, wi, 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 iswi. Ad twehmeḍ Ɛli Riyal. Iswi wis tesɛa n Riyal di talɣuɣa. Dak d iswi, dak d Riyal. Iswi wis tesɛa di talɣuɣa. Ilaq Ɛebdelǧlil ad t-yekkes. Iswi wis tesɛa di talɣuɣa n Riyal, Mḥiddin Meftaḥ, twalaḍ yeɛni d tiselbi dagi deg unnar umenzu. Tiselbi, xaṭer uɣalen-d mbaɛid. Yuɣal-d mbaɛid. Uɣalen-d mbaɛid. Uɣalen-d mbaɛid. Na imferǧen, twalaḍ imferǧen dagi deg unnar. U ttwali Laban, Dris Laban akked Ɛli Riyal. Sin ɣer yiwen di dqiqa tis 74. Ɛli Riyal. U tikkelt-agi, mačči d tiyita uqerru, mačči d tiyita timserreḥt s uḍar-is. Nniɣ-ak-d, uqbel yiwet, nniɣ-ak d iswi. Pleine lucarne akken qqaren. Ɣer sanda yezdeɣ cciṭan. Riyal, Riyal. Twalam kif yeḥbes ddabex? Ur t-yeǧǧi ara ad yeɣli. Yewwet-itt direct, yeṭṭef-itt mliḥ. Voilà, ur yeḥbis, ur yeǧǧi ara ddabex ad yeɣli. Yuɣal-d ar deffir, yuɣal-d ar deffir. Ɣer deffir. Mačči ama ddabex yeḥbes akken iwata lḥal, iruḥ ar tiṭ. Sin ɣer yiwen, d timlilit d taderwict. Akka d-nini. Scénario mehbal. Scénario d tamehbult, yeɛni timlilit n wass-agi. Lweqt d ayen ikfa, a Mḥiddin Meftaḥ. Ddez tebrez, a Nurdin. Mbeɛd ddabex. Tala la JSK, tlata tneqqiḍin s wazal-nsen. Tuɣal mbeɛd. Duxa, Duxa d Ɛli Riyal. D irgazen n temlilit. Tella akken qqaren, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka, réanimation. Sin akin tekker. Di lawan-agi ihi, i yezmer Ɛebd Ccaref, Ɛebderrezzaq. Mass Karouf. Karouf. نتاع المباشر. Karouf. الشوط الثاني. Parce que هو اللي خلع. Aḥric Fayten d amerbuḥ. Cak d-iniɣ, tura, ilaq, on va cueillir victoire, parce que mazal lxedma zdat, parce que mazal on a 3 points de CRB. Les joueurs, ils étaient des hommes. C'est vrai que le public a yesmeḥ parce que première mi-temps, ur nekcim ara di le match avec la pression des joueurs, la pression du public. Acu nesɛedda ussan-agi, mais vive la JSK, teqqim la JSK.